الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баракат бугеб ЧӀикӀаб росдал жамагӀат, бихьинал, руччаби, чӀахӀиял, гӀисинал, киналго вацалги яцалги. Динго тӀаде рачӀарал гьалбал, росу кӀодо гьабун рачӀарал дибирзаби, гӀалимзаби. Аллагьас нилъеда киназдаго тӀаде ралъалъун, гӀорлъун чвахизабиги гьаб хирияб моцӀалъул баракаталги рахӀматалги. ХӀакъикъаталда, гьаб нилъее кьураб кӀудияб нигӀмат, гьаб Рамазан моцӀ, гьалдасан унгогояб куцалда пайда босизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги кидаго, гьадин рохелалда хутӀаги. Аварагас амру буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужецайила пайда босейила чӀаголъиялдаса хвезегӀан, сахлъиялдаса унтизегӀан, регӀелалдасан регӀел гьечӀолъи тӀаде бачӀинегӀан, гӀолохъанлъиялдаса херлъизегӀан, бечелъиялдаса мискинлъизегӀан. Цинги гьаб хӀакъикъаталда гьеб щуябго жоялдаса нилъеца жиндир заманалда пайда босани, нилъер нахъа батилаха. Кодоса ун хосала гӀумруги тӀадбуссинищ? БорчӀун хосала сахлъи кибха букӀинеб? Бечелъиги гъотӀол рагӀада гӀажал жакъа бугониги метер тӀаса унеб? ГӀолохъанчиги херлъичӀун рес гьечӀев? Гьаб регӀел кӀудияб нигӀмат буго тӀаса ун гурони лъалареб. Гьаб щуябго нигӀмат Аллагьас нилъее кьураб, гьеб кодоб бугев чияс гьелдасан пайда босун, Аллагьасе рецц-шукру гьабун, тӀагӀат-гӀибадат гьабизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Нилъее кӀудияб рохел буго гьаб хӀабургъараб, цинги ахир заманалда ккараб шагьир вуха нилъ, Дажжалил заманги гӀагарлъараб. Магьди вахъин мехги гӀунтӀулеб бугеб, нилъее талихӀ буго нилъ рукӀин исламалда ратиха бищун кӀудияб талихӀ, гьелда хадуб аварагас умматалдасан рати, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьелда хадуб умматалда жанибги аварагасул хӀакъикъиял варисзаби, хӀакъаб тӀарикъаталъул машайихзаби, гьелги рокьулел, гьезул нухги ккурал, цинги гьезул тӀадкъарал авлодалги тӀуралел, гьединал чагӀи рукӀинги нилъее Аллагьас кьураб кӀудияб нигӀмат, шукру гьабизе кколеб. Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракатаб данделъунги гьабеги, диналъул вацлъи, рокьи, жубай цӀикӀкӀиналъе сабаблъун ккезабеги, цинги ракӀал жораялъе, цинги гьунлъи цӀикӀкӀиналъе. Нилъер ккарал мунагьалги Аллагьас чураги, гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурматалъун нилъ киналниги эбелал гьарурал гӀадин, рацӀцӀалъаги мунагь-хатӀабаса. Цинги гьаб гьабуразеги кӀудияб Аллагьасул рахъалъан баракатги лъеги гьезда, къабулги гьабеги, гьалъие квербакъараб щван чиясул азаралде бахинабеги, Аллагьас тӀадиялъулги рохалде данделъизе хъуматаги, рохалде хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.